Puag thaum ub muaj ob tug kwv npawg sib sib hlub, tau ib yam dab tsi los ob leeg noj, muaj ib yam dab tsi los ob leeg sib faib yuav. Ces ob tug kwv npawg ntawd niaj hnub ua si niaj hnub ua ke niaj hnub taug kev lauj. Ob tug kwv npawg ntawd mus mus ces txawm mus ntsib ib tug poj ntxoog. Ces tus poj ntxoog txawm hais tias, neb ob tug kwv npawg neb txawj txawj sib hlub, tau ib yam dab tsi los neb koom noj, tau ib yam dab tsi los faib neb yuav es neb puas xav mus hauv dab teb os ob tug kwv npawg no. Ces ob tug kwv npawg txawm hais tias, o, wb xav mus kawg los kawg wb mus tsis tau, wb tsis pom qab mus wb mus tsis tau. Ces tus poj ntxoog txawm hais tias, ob tug kwv npawg, yog neb xav mus mas kuv coj neb mus ces mus tau xwb. Ces neb mus mas yuav tau nqa ib co nyiaj coj mus muas noj muas haus, thiaj li tau nyiaj muas noj muas haus. Ces ob tug ntawd nqa nyiaj dab tsi thiaj li yuav tau mus txog hauv dab teb no. Ces tus poj ntxoog txawm hais tias, muab cov nyiaj txiag xyab ntawv uas nej muab hlawv hlawv rau tej tib neeg ntawd, muab cov ntawd nqa mus xwb, ces coj mus txog hauv ces muas noj tau lawm. Txog hauv dab teb mas dab yuav cov ntawd xwb no ces, o, yog li ces ob tug kwv npawg ntawd rov mus nqa nyiaj me ntsis tso. Ces ob tug kwv npawg ntawd txawm rov los nqa me ntsis nyiaj yaj khaum ceeb khaum mus rau ntawv ntshua xyab tej qhov ntsis mus ces ob tug kwv npawg ntawd mus txog tus poj ntxoog nyob tom kev tos. Ces tus poj ntxoog txawm hais tias, neb nqa tau tuaj lawm los? Ob tug kwv npawg teb hais tias, wb nqa tau tuaj lawm los mas. Ces yog li neb tuaj txog lawm ces peb mus los pob? Ces ob tug kwv npawg txawm hais tias, mus kuj mus tiag, wb tsis pom qab ke, koj coj kev saib mus li cas. Tus poj ntxoog txawm hais rau ob tug kwv npawg ntawd hais tias, neb mus li ko xwb mas mus tsis tau, tib si yuav kom tau mas neb nyo taub hau rau hauv kuv qhov tsov es kuv thiaj coj tau neb mus no. Ces tus poj ntxoog txawm tsa ob sab tes, ces ob tug npawg ntawd txawm khoov ob lub taub hau mus rau poj ntxoog lub qhov tsov ces poj ntxoog qaim loo nkawd ces lawv mus lauj, mus zoj ib pliag ntshis txog hauv dab teb tiag lauj. Ces txog hauv dab teb ces yam saum neej no thiab lauj, neeg mas coob coob ua nphoo ntxuav, zoo zoo nkauj zoo zoo nraug lauj. Ces lawv niaj hnub mus kav kiab kav khw os, ob tug npawg thiab tus poj ntxoog os, niaj hnub nrog lawv mus kav kiab kav khw lauj. Mus nrog lawv nquam paj nquam nruas mus kav kiab kav khw mus taj laj mus muas noj muas haus ces tus poj ntxoog txawm hais tias, muab neb cov nyiaj muas peb noj no ces ob tug npawg ntawd txawm muab cov nyiaj ntawd coj mus muas lawv noj, muas dab tej zaub tej mov rau lawv noj ces, o, lawv mus nyob ntev lauj, nyob tau muaj peb lub hlis lauj. Ces nyob nyob ntev ces tus poj ntxoog ntsia tsis tau nkawd lauj, nkawd yog neeg es tus poj ntxoog mus txog qhov twg los nkawd mus txog qhov twg, lawv peb leeg ua khub rawv ces thaum nkawd nrog tus poj ntxoog ntawd ua ke ces dab pom nkawd thiab lauj. Ces dab noj dab tsi los tus poj ntxoog thiab nkawd mus muas, muab nkawd cov nyiaj muas rau poj ntxoog thiab nkawd noj, lawv peb leeg nrog dab noj ces nyob tau peb lub hlis lauj, ces poj ntxoog ntsia tsis tau nkawd lauj. Nkawd yog neeg ces poj ntxoog laj laj ntsia nkawd ces muaj ib hnub ces poj ntxoog yuav nyiag kev khiav rov qab lauj, poj ntxoog tsis qhia nkawd ces muab nkawd cov nyiaj muas muas noj tas lawm lauj, tsis tau nyiaj muas noj lawm ces lawv tshaib tshaib ces poj ntxoog nyiag kev khiav rov qab los lawm lauj. Ces poj ntxoog nyiag kev khiav rov qab los lawm ces poj ntxoog tsis qhia nkawd ces nkawd tsis pom qab ke los li. Ces thaum poj ntxoog khiav rov qab los dua saum yaj ceeb no lawm ces dab tsis pom nkawd lawm lauj. Thaum poj ntxoog tseem nrog nkawd mas poj ntxoog npaj nkawd ces dab pom, ho poj ntxoog khiav los lawm ces ob tug npawg ntawd nrog dab nyob ces ob tug npawg ntawd ces dab tsis pom nkawd li lauj. Dab noj mov los nkawd mus nrog dab noj mov, dab mus kav kiab kav khw mus taj laj los nrog dab mus taj laj ces dab hais tias, Ab, tau ob peb xyoos no cas peb noj mov yuav qeg ua luaj li, mov tsis txaus peb noj, zaub tsis txaus peb noj li, ntshe neej nrog peb noj pob, cas peb noj qeg ua luaj no los dab yeej tsis pom nkawd ob tug npawg li. Dab nyob qhov twg nkawd kuj mus nyob qhov ntawd thiab. Ces nyob nyob ces dab cov poj niam me nyuam kuj zoo zoo nkauj zoo zoo nraug li saum neej no thiab lauj. Ces nkawd xav xav, Ua li cas wb rov tsis tau lauj? Zaum no wb rov tsis tau ces ua li cas los ntshe wb yuav tau mus deev dab cov niag poj niam ntawd thiab cov ntxhais zoo zoo nkauj ntawd es kom dab muab wb xa rov qab xwb lauj no. Ces nkawd txawm sab sab laj li ntawd ces muaj ib hnub ces tus npawg hlob txawm hais tias, Ab npawg yau, koj mus deev dab niag ntxhais ntawd seb no. Ces niag npawg yau mus deev dab niag ntxhais los dab tsis pom li lauj. Deev dab niag ntxhais tas ces dab niag ntxhais mob mob plab lauj, nti ua lim ua lob ntsaj ua lim ua lob yuav tuag lauj. Ces lawv mus hu tau niag xeev laus tuaj. Dab tus niag xeev laus mas tuaj ces nqa ob rab ntaj, ob rab ntaj hub txhib tuaj mas ua khawv koob daws nkawd mas ua txheev leej txheev com txheev com txheev leej no mas ob rab ntaj mas sib thav nrov nrij nrawj nrij nrawj saum nkawd tej taub hau. Ua khawv koob daws mas tsuag dej rau nkawd, tsuag dej rau mas ntsia mas los nag hlob tsis hlob mas nag tsaus nti ib tog tuaj xwb mas mus tsis tau qhov twg li lawm lauj. Ces dab ua khawv koob daws tag ces zoo li dab niag ntxhais ntawd txawm zoo zog lawm, txawm tsis tshua mob plab lawm. Ces dab mus txog twg los nkawd mus txog twg, dab noj zaub noj mov los nkawd mus nrog dab noj zaub noj mov ces ua tau peb hnub thiab lauj. Ces niag npawg yau ho rov hais niag npawg hlob hais tias, Ab, yawg npawg hlob lauj, kuv mus deev dab niag ntxhais ib zaug mob mob plab dab ua khawv koob daws daws wb thiab, zaum no koj ho mus deev dab niag poj niam seb. Ces dab muaj ib tug poj niam zoo nkauj ces niag npawg hlob ho mus deev dab niag poj niam ces deev tas ces dab niag poj niam mob mob plab dab tsis pom nkawd li thiab lauj. Dab niag poj niam mob mob plab mas niam nti ntxeev tiaj khwb rwg rau ces tus twg los hais tias, Raug neej lawm vaj, ua cas yuav mob plab heev ua luaj li, raug neej lawm xwb lauj. Mus hu niag yawg xeev laus rov tuaj daws dua no ces dab mus hu tau niag yawg xeev laus tuaj ces nqa ob rab riam ntaj hub txhib tuaj mas tuaj ua khawv koob daws mas ob rab riam mas sib thav nrov nthij nthij nthaj nthaj nthij nthij nthaj nthaj ntawm nkawd tej taub hau. Nkawd maim rau qhov twg los pheej thav ob rab ntaj mus rau qhov ntawd xwb. Ces ua khawv koob tas tsuag dej rau mas nag tsaus nti ib tog tuaj xwb mas nkawd tsis tau kev tawm qhov twg li lauj. Ces ua khawv koob tas ua ke ua ke tsuag dej ke ua ke tsuag dej ces ua khawv koob tas ces dab niag poj niam kuj zoo zog lawm thiab. Ces dab thiaj hais tias, Xyoo no mas yeej yog neej nrog peb nyob nrog peb noj mov lawm, ces peb tus ntxhais los raug neej, tus poj niam los raug neej, ces yuav ua li cas peb thiaj yuav tau zoo nyob no ces dab sab sab laj ces mus sab laj rau niag xeev laus. Ces niag xeev laus tias, Raug neej lawm ces ua li cas los tsis tau lauj, ntshai kawg nkaus yuav tau ua hauv phaj xa neej rov qab xwb lauj no ntag lauj. Ces dab txawm ua tau ib lub huab phaj. Dab txawm ua tau ib lub huab phaj ces puab nyuj puab twm, puab qaib puab os, puab dev puab npua ntau rau hauv lub huab phaj. Tua qaib tib si li uas neej xa dab thiab rau hauv lub huab phaj. Ces tus txiv xeev laus ntawd tuaj txog, tuaj ntaus kuam pes tsawg, raug neej kom mus rau hauv no, raug neej mus rau hauv no, sam laj huab phaj, sam laj huab phaj, raug neej mus rau hauv no no tas zog li ces nkawd tsis mus li thiab. Nkawd tsis mus ntaus kuam tag zog kuam kuj tsis khwb kuam kuj tsis zoo li thiab. Ces dab kuj hais tias, Neej tsis mus li, neej tsis yeem mus li thiab lauj. Niag txiv xeev laus ntawd hais tias, Neej tsis yeem mus li thiab, ntaus kuam pes tsawg los zoo li neej tsis mus li no ces nkawd saib cas dab kam ntev lauj, dab kam muaj ob peb xuab moos, ntaus pes tsawg kuam tsis zoo, rov los muab kuam los mus hom ntawm nkawd tej taub hau mus rau hauv lub hauv phaj, mam rov mus ntaus kuam rau los nkawd tsis mus kuam kuj tsis zoo. Ces lawv yeej thov ib tug neeg tuaj xa lub hauv phaj thiab. Ces nkawd tias, nkawd mam sab laj hais tias, Ab, txog tav no wb tsis pom qab ke rov qab mus saum neej lawm ces dab yuav muab xa no ces wb ua siab mus rau hauv hauv phaj es dab muab wb xa mus wb thiaj tau rov mus tsev lauj, niag poj ntxoog khiav lawm. Niag poj ntxoog tsis tos wb ces chim no dab muab wb xa no ces wb mus rau hauv hauv phaj xwb, dab muab wb xa mus seb wb rov mus nrhiav puas tau wb tej neeg no ces ob niag mus kiag rau hauv hauv phaj mus zaum hauv hauv phaj lawm, ua ciav dab ntaus kuam mas kuam kab kiag rau hauv lub hauv phaj lawm thiab. Ces dab hais tias, Ub, nkawd mus, neej mus lawm lauj. Chim no neej zoo siab mus lawm, hauv phaj, neej nce hauv phaj lawm lauj, kuam zoo lawm lauj no ces thiaj kom tus uas xa ntawd mus nyob nram qhov rooj tag tos ces tus ntaus kuam ntawd ntaus hauv dab tsev mus rau nraud ces kuam zoo ces dab muab nkawd xa. Dab thiaj li muab nkawd xa rov qab, xa ces xa yog nkaus saum neej no, uas neej xa xa dab thiab. Xa ces nkawd ntsia ces xa dua puag nram qab zog nce xub ke dua tim hav fab lawm. Ces xa mus txog puag nram hav fab ces dab txawm mus hais rau neej hais tias, Raug neej mas nyob qhov no na, raug neej nyob qhov no, peb mam li mus sau taws los rauv, mus nrhiav dej nrhiav taws los rauv mam los ua zaub ua mov noj mas nej nyob twj ntawm no, neej nyob twj ywm, neej txhob mus qhov twg, dab mus tso quav tso zis tso dab mam los no ces dab kuj hais li neej hais ntawd thiab ces ob niag dab uas xa ntawd rov qab lawm ces nkawd mam ntsia no, ub, niag dab rov lawm dhau plaws ua cas nkawd los txog nram qab zog lawm tiag. Ces dab dhau ces nkawd mam los txog nram qab zog, ub, zos nyob qhov nyuag ntawd xwb ua cas nrhiav tsis tau kev li no ces tab qhov ntawd los ces nkawd mam los qhia cov neej hais tias, Raug neej mas dab daws li ntawd, dab muab riam ntaj los daws li ntawd, muab dej tsuag li ntawd. Thaum dab tsuag dej mas los nag tshauv, nag tuam tsam mas tsaus nti ib tog los mus tsis tau qhov twg li. Ces los qhia neej es thaum twg yog neej ho raug dab ces neej yuav tsum mus daws dab li ntawd thiab. Daws daws tas ces tus neej ntawd thiaj zoo no ces nkawd los mus hais ob tug npawg hlob thiab npawg yau los mus hais li no qhia neej ces yav zaum no ces neej thiaj li txawj daws dab. Raug dab ces neej thiaj muab riam muab xyab muab dej los ua khawv koob daws dab. Ces qhov zaum no neej txawj daws dab ces vim yog thaum dab daws neej li ntawd. Ces thaum twg ua ua khawv koob tag nrho ib txheem khawv koob ces dib neeg lawm tsuag dej. Tsuag dej no ces tsuag dej foob kab foob lw rau kom dab tsis pom qab xwb. Li uas nim no dab tsuag dej rau nkawd, nkawd tsis tau kev mus rau qhov twg li, nkawd mas nkaum twj ywm ntawm dab tej uas taw ntsa xwb thiab. Ces zaum no ces tej poj niam me nyuam yog tus twg raug dab ces kawg ua khawv koob daws li ntawd, ua khawv koob daws tas pheej tsis zoo los ua neeb rau, ua neeb tag pheej tsis zoo thiab los kawg nkaus yuav tau ua huab phaj xa, ua huab phaj ces yuav tau puab nyuj puab twm, yuav tau tua qaib rau hauv, ces thov neeg xa li ntawd ces mam ntaus nruas ntaus kuam. Ces yog thaum twg dab tsis nqis rau hauv kuam kuj tsis kab kuam kuj tsis zoo. Ces ntaus kuam pes tsawg dab nqis kiag rau hauv lub huab phaj lawm kuam kuj zoo kuam kuj kab rau hauv lawm. Ces neej xa dab mas txawm yog thaum kawm ntawm dab los mas zaum no neej thiaj txawj muab dab xa li ntawd rov qab. Ces zaj dab neeg no mas hais los mus xaus li no qhia rau sawv daws paub. Qhov niaj hnub no peb sawv daws pheej daws dab pheej ua neeb xa dab pheej ua hauj phaj xa dab mas yog thaum dab xa neej ua ntej. Ces zaum no neej thiaj txawj xa dab mas yog kawm ntawm dab los na hais txog qhov no na. Nej tug twg ho tau hnov tau mloog los coj mus xyaum coj mus kawm thiab. Lus mas xaus li no na.